Mad ar jetudu digemer mat ban tollagat. Tos da anterkanvla eo ar gelaouen bremman. Dijelo e devogagnom touchantik e niverin ziveza. Met a goumans, gwellom peta nevez a zo barvron. Penonz eo deud dour funten sornian kom an a davea karget gant ur pri orange e zevelze. Ouspen daou vi so bremañ oa be merze d'an an adenze stir vougo goude baraj ou glaou pil ar goan. Vez ar prefeti e vefe naturel an orin, men ne c'hedio me mestra an an ezidi a gwellor neus kavet an tikir difen d'an dud tostad diouz ar funten. Ah bah oui, drevras daoumis, an dud zo nec'het, neuze an tiker neus rand respont da goulenou. Goulenou an dud, c'est tout quoi. Gant servijou ti prefet, emamp o c'hortos c'hoaz a responsuse. A deud e vefe an oxyden ouarn divar ul live reuel a nitradendour. Daoustagin vefe risklou saoutradur evit len andrenek l'er maeru ar stir vougo. Emañ syndikat diazad an elorn o klas responschoù d'ar goulennou-se, fiziet en eus dielfenadurioù nevez en un hydrologour. Pebez dijoloaden var enez molenez evit e gant pe var anezad a pe var ugen. Gant ur skipail arkeologourien eo bet kavet forzik prouen nou, vel ar ponman, e vetud var an enezen da vare a romanet a da vare an néolitik memez. Bez ebe kavet an ur bez a mare an en amzer, eus ar romanet. Kavet ebe tamman ive ur pod, an deziat a zo trodro an naivet kanvet. Hag an mank, just dindan diri hag a zo an mank, bez an eus kavet ur bez neve, diezet da gwelet pegur bihan tout eo a ver evit labourat. Gant perrennet an timan, pa voen o labourat barzou jardin eo bet dizouar e d'ar mein koz. Galvet o deus neuze ministrerez ar zevenadur. Var c'hoaz e vo echu e furchadegou gant ar skipail var an enezen. Hag a ben bloaz e vo embannet dizorc'hou an enklask. Lakad ar goz var danvez a bep seurt e brezonek setu pez veskiniget gant ar gelaouen bremañ. Dregoumanan e vez resevet ar gelaouen dreistol e niveren ziveza a zo paouez don ermez. Setu moulet niveren pevac'han daoa gant kant ar gelaouen bremañ. Tric'han skoueren bennak dave a kaset d'ar goumoan an terrien a d'un nebeud prenerien ouzpen. An tempena ar mizman a re yaouang hag ar skrammoù a oenet gant a lezen tabutet der maremañ brejou. C'est une jonget sevel un teuliad war ze, gant ur zel a vicher, gant ur psychologourez a vicher, gant zelier a revredegechou hag a labour gant a re yaouank. Setu se zo peu a dra vid lakad a lenerin de brederia war an afer ze. Ebu revioù ar gevredigez kol an emzao e vez savet bremañ a bao e penkentar gelaouen en antekant pevarugen. Diouin o labourad an man, Manon ar pen gazetenerez a solen evit ar maketeni. Mezo ar gazetenerez nemeti ar skipai hag eve kaset da ben gant an tud a yulvat, pe vefe var o leve pe tud a vicherie. Gelaouen e kaver penadou keleier a lodal tostor dioustum ar magazin evit dijoloi ar bet. Tem ar milorelechouiez en eus ur plas a bouez, me kalz d'an vechoual a lenerie kemese maketenet gant forzik skeudennou. Un tammik labouré, mais plus je sais. Lak da sel un dracé ouz ar brezoneger. Plus je sais, évite lak un dracé brao da alen. Gelaouen al, #brezhonek a vez embannet gant skol an emzaouie. Gwestled eo dreistol dare a vez o teski brezonek, pa respond bremañ da ezhoumou a rez a vestronima da yez.